Hello mga Ilocanos! Ready na ba kayong mag-Ilocan do this? Tatangal daw ko tag-share na manen ti Ilocano words nga maipapan itibagi ken kondisyon itibagi. Kat madi tayo nga pabayag nun, rugyanan tayo. Umuna, alive, buhay, nabiyag, die, patay, natay. Dying, on the verge or point of death, naghihingalo, agbugbugso, Conception, naglilihi, agninaw, pregnant, buntis, nagdadalang tao, masikog, miscarriage, pagkalaglag, naalisan, will give birth soon, last days of pregnancy or has started labor, manganganak, agpasikal. To give birth, to bear a child, manganak, aganak. To give birth for the first time, manganay, damo nga, panaganak. To be born, ipanganak, maiyanak. Alright, kat maipapanumot iti health, healthy or well, malusog, nasalunat. Healed, recovered, magaling, naimbagan. Well, feeling better, mabuti ang pakiramdam, sumaisaya at tirik na. Strong, malakas, napigsa, very much alive, masiglang masigla, nasaranta. Kat may papanmat kakabsat iti sakit. Nibagatay na sick or painful, may sakit, masakit, Ilocano na kot agsakit, nasakit. Weak, mahina, nakapsot, nakapoy. Sickly, masasakitin, managsakit. Tired, pagod, nabannog. Faint, mawalan ng malay or himatayin, maawanan ti puot. Next, headache, sakit ng ulo, sakit ti ulo. Dizzy, hilo, maulaw. Shiver, kaliglig, mangaligkig, agkutimormor. Uno, agtigargar. Sneeze, bahin or bahing, baeng. Cough, ubo, uyok. Cold, sipon, panatom. Fever, lagnat, gorigor. Flu, influenza, trangkaso matlang ti Ilocano. Chest pain, sakit or kirot ng dibdib, sakit ti barukong. Gas pain, kabag, bubusog. Stomach ache, sakit ng tiyan, sakit ti tiyan. Diarrhea, pagtatae, agtaki. Constipation, pagtitibi, agtabul. Waist pain, sakit ng baywang, sakit ti sikot. Deaf, bingi, tulong. When we say dumb, pipi, umol. Blind, bulag, bulag. One-eyed, pisa, bulding. Lame, pilay, pilay. Smallpox, bulutong, burtong. Goiter, bosyo, buklong. Epilepsy, epilepsy. Kisiw. And paralysis, paralysis,
Ilocano na matlang kat isumatlang paralysis. Kat may papan matitibadi discharge, nimbaga tayo nga mucus, uhog, butog, tears, luha, luwa, sweat, pawis, lungot, body odor, amoy ng katawan or ang heat, ang lit, urine, ihi, isbo, bowel, tae, taki, saliva, laway, tupra, vomit, suka, sarwa, and lastly, sperm, punlay, kasat. Alright kadayam, hanggang gitilatan ko't agyaman acting kayo panagbuya. Bye! See you on my next vlog.